Fe aeth bron i 700 mlynedd heibio cyn godi cofeb deilwng i Llywelyn ein llyw Olaf. Fis Rhagfyr 1975 ymgasglodd grŵp bychan o bobl i goffau Llywelyn yn Abaty Cwm Hir a choelio plac ar goeden o ddrain. Dydd Sadwrn daeth 30 o bobl o bob ran o Gymru i ddadorchuddio cofeb ychwanegol, llechen a osodwyd o dan yr un goeden. Ynerchwyd y cyfarfod yn gyntaf gan yr athro Dewi Bere Thomas a chonnau nad sgarmes ddamweiniol oedd honno yng Nghilmeri pan laddwyd Llywelyn fel yr arweiniwyd pawb i gredu yn y gorffennol. Yn hytrach, meddai fe, mae cynlyniad polisïoedd y weithred i ddileu yn fwriadol y dras y linell a'i yn ôl i Ginedda. Archdderwydd Cymru, Geraint Bowen, bu'n siarad wedyn cyn iddo ddadorchuddio'r gofeb. Fe bwysleisiodd y mai milwr oedd Llywelyn, hynny meddai, doedden nhw ddim wedi ymgynnull yn Abaty Cwm Hir i dalu gwrwrgaeth i'r syniad o frenin, neu dywysog, neu filwr. Yma wedi ymgynnull i osod beddfain ar fedd Llywelyn ein llyw Olaf. Canis rhaid oedd i Gymru y cyfnod hwnnw wrth Llywelyn. Heb dywysog, nid oedd gan y genedl neb i lefaru drosti. Yw harwain, yw amddiffyn. Cyn i'r torche gael ei gosod, ger y gofeb, chwaraeodd y piras o gregan a larnad ar y pibe. Fe ganwn ni nawr hen wlad fy nhadau. Mae hen wlad fy nhadau. Mudiad cofiwn drefnodd y cyfarfod. Yn ôl pob tebyg, fe gostiodd y gofeb dros 100 i'r mudiad. Fe fydd angen 400 o bunnau eto cyn y cwbl heir y gwaith ar y gofeg yma, cyn mynd ati i godi rhai tebyg mewn mannau eraill o Gymru. Gofynes i drysorydd cofiwn Cliff Bere o Gerfyrddin, oedden nhw'n hapus ar nifer ddaeth i Abaty Cwm Hir i goffau Llywelyn. Dyna'r lligir chi'n feddwl. O'n i'n hapus iawn dweud y gwir. Mae'r lle mor anghysbell. Dwi'n ni ofni fysa ddim cymaint o hyn wedi dod. Wel, pwy ydych chi fel aelodau o cofiwn te? Mae'r rhan fwy ohono ni, bys ni'n dweud, yn Gymru di-Gymraeg. Llawer iawn ohonyn nhw o'r ardal hon. A mae hynny'n beth rhyfedd i mi, yn beth galonogol iawn, bod Cymru di-Gymraeg mor ymroddgar i'r syniad. Ond dwi'n deall nad oes gyda chi ddim digon o arian i dalu am y gofeb yma mewn gwirionedd. Dim ar un y bryd. Ond rydym ni wedi cyhoeddi dalen yn apelio am arian. Wel, dyma llawer o gopiau o honna wedi mynd mas, ond mae'r ymateb yn weddol hyd yn hyn. O fewn ychydig funudau i'r bobl adael y seremoni brynhawn Sadwrn, roedd defed oedd wedi bod yn pori mewn cae cyfagos wedi symud yn agos i'r gofeb, a dim o'i chwmpas i rwystro'r anifeiliaid rhag difwyno'r garreg. Felly mae gan y gymdeithas lawer i'w wneud eto, cyn sicrhau mangrau urddasol deilwng i dywysog ola Cymru.